मैतई मचा मणिपुरी मचा अखोई बु ngak pa lak na taba hat pa lai ba Assam Rifle sing je मैतई lamdam sida leibagi darka ta de athuba matam da cha thoki ba yamna afaba oigani aduga leiba ku ngak piri ba phambu kon piri ba mayam du su praja yaurak tragadi nohoi gi praja sing je Assam Rifle da khalla ga hat khargadi nong manangi praja leira oi praja yaudana ningthau oi ba yaroi thopira o praja hat liba sing je athuba matam da tan thoki na ba hotna bi phammi ba mi pham se Assam Rifle gi against ani nahan da tang trai pan da thoki ba thongdok ta su moi na ut khre moi gi bias oi ba nature khulai pai da ba ima event sing da khang na nongmai maru kapsalak ba mohoi gi marak ta tear gas thomjalak ba mok thugai ba gi motive da moi na atam na pansalak ba kapsalak ba sing do yam na bias oi ba nature ni moi dia khoi protect to ba lak ba na te moi dia khoi hat ba lak ba ni hat ba lai ba Assam Rifle se Manipur da tham ba gi darka sum ta ta de hana na su moi na chakhi ba niyom niti ba yam do maitai masa sing de yam awa ma ta gi maitai Manipur da lai ba mi sing de moi na maram moi raga yam chi na miot in binai khang khra ba ne ha sigini panda palel thoki ba thodok amada Assam Rifle si kangbuna maitai micham sing da chathaki ba ka hen ba thong adubu yaning da ba utladuna ngarang wangoi samurau oinam sawumbang wangoi pangal khaidem lekrakpam Iram Sifa Yumnam Huidrom Lekrakpam Wangma Wangoi Kabui Tiam Thongkhong Lakshmi Bazar Maira Paibi Amadi Youth Development Union Club na Sinduna Wangoi Bazar da Wakat Mifam Famkre Wakat Mifam Aduga Mari Lainana Wangoi Apunda Maira Paibi Lupki General Secretary Sagol Sem Asana Haiki Assam Rifles na Hawkiba September Nipan da Palel da Thokiba Thongdoka Makoina Atamnana Micham Miyam da Onsinduna Nongmai Bom Kapsin Bada Micham Kaya Asok Apan Nangkibata Natana Asi and Thokiba Thongdok Adu Akan Mamong da Condemn Tawi Assam Rifles na Manipur da Lakiba Asi Micham Miyam Ngak na Balak Libra Natraga Micham Hana Balak Libra Haina Hanki Makoina Nongma Kangdana Mara Laijataba Micham Miyam da Onsinduna Ot Naibegi Tabak Chatarak Liba Asi Handa kisina ahan banate maitai furupta atamnana onsinduna hat patupegi thabak chatharak liba Assam Rifles Manipur thamagi mathau tade atugo matamda Manipur lengakna lauthokhigadabani haiki phammi ba mi